Hewan liar. Hewan liar hidup di alam bebas. Banyak hewan liar yang terancam perburuan liar. Bahkan beberapa termasuk dalam hewan langka. Nah, ayo kita pelajari hewan-hewan berikut ini. Lion, singa, asadun, rhinoceros, badak, karkaddanun, crocodile, buaya, timsahun, hippopotamus, kuda Nil, farasun nahri, giraffe, jerapah, zarafatun, elephant, gajah, filun, tiger, harimau, namirun, wolf, serigala, dhi'bun.